El viento del desierto tenía el sabor metálico del polvo y la sangre. Rugía sobre los restos de una carretera olvidada, entre vehículos calcinados y sombras que el sol despedazaba sin compasión. A lo lejos, un convoy militar se retiraba lentamente, con las banderas descoloridas y las caras vacías. Era el fin de una operación que nadie recordaría, el eco de una guerra que nunca tuvo nombre. Entre los cuerpos, uno seguía respirando. Santiago Villalba, soldado veterano, sobrevivía apenas lo suficiente para comprender que el tiempo se le acababa. Había visto morir a sus hombres uno por uno, y, ahora tumbado sobre el suelo reseco, sentía cómo la arena se mezclaba con su sangre. Tenía la mirada perdida en el horizonte, donde el sol caía como una moneda ardiendo, y una chaqueta de cuero negro bajo el uniforme, un vestigio de otra vida. Aquel cuero no pertenecía al ejército, era su pasado. Había pertenecido al Club Cuervos del Viento, una hermandad de motociclistas que Santiago había dejado años atrás, cuando aún creía que podía escapar de la violencia y redimirse vistiendo un uniforme. En el pecho de la chaqueta, casi borrado por el tiempo, seguía el emblema del cuervo con las alas abiertas, como una promesa de libertad que se negaba a morir. Mientras su respiración se hacía más lenta, oyó pasos. Eran suaves, descalzos. Un niño se acercaba entre el polvo. Tenía los ojos grandes, oscuros, llenos de una inocencia que contrastaba brutalmente con el escenario de muerte. Vestía harapos, los pies cubiertos de heridas, y en su mirada no había miedo, solo una especie de desconcierto antiguo, como si hubiera visto demasiado. ¿Estás vivo?, preguntó el niño en voz baja. Santiago lo miró, y una sonrisa débil cruzó su rostro manchado. Depende de lo que entiendas por vivir, chaval. El niño se arrodilló a su lado. Mi casa se quemó. No queda nadie. Lo sé, dijo el soldado con un hilo de voz. Yo tampoco tengo casa ya. La brisa movía los mechones del niño, y por un instante, el sol los hizo parecer hilos de oro entre el polvo. Santiago, con un esfuerzo que le rompió los músculos, se desabrochó el uniforme hasta descubrir la chaqueta de cuero. La tocó como si fuera un recuerdo vivo. Toma esto, le dijo. No puedo llevarla conmigo. El niño dudó. No entiendo. No tienes que entender. Solo prométeme que seguirás caminando. Cuando sientas miedo, ponte esto. Y recuerda que alguna vez existió un hombre que creyó en ti, aunque no te conociera. El niño extendió las manos. Santiago colocó la chaqueta sobre sus hombros, cubriéndolo como un padre cubriría a su hijo. ¿Cómo te llamas?, preguntó el pequeño. No importa, pero si algún día te preguntan, diles que fue un hombre del viento quien te la dio. Un trueno lejano rompió el silencio. Las nubes empezaron a cerrarse, y el olor de la lluvia llegó desde el sur. Santiago sonrió una última vez, y el mundo se volvió silencioso. El niño quedó allí, mirándolo, sin comprender del todo la magnitud de lo que acababa de recibir. Luego se puso la chaqueta, demasiado grande para su cuerpo, y caminó hacia el oeste, dejando atrás el eco de la guerra. 15 años después, las carreteras del norte rugían bajo las motos de los cuervos del viento. Eran hombres curtidos por el tiempo, tatuados por las pérdidas y las noches sin nombre. Su líder, Álvaro el Toro Medina, conducía en silencio, con los ojos fijos en la línea del horizonte. Llevaba en el brazo el nombre de su hermano caído, Santiago Villalba. Nunca supo dónde había muerto, solo supo que se fue al frente y jamás regresó. Aquel día, la carretera los llevó hasta un pueblo sin nombre, de gasolineras rotas y bares con letreros oxidados. El aire olía a queroseno y tormenta. Frente al taller del club, un joven se detuvo. Iba a pie. El motor más cercano se apagó al verlo. El chico llevaba una chaqueta negra raída, marcada por el tiempo y por un nombre cosido en letras casi invisibles: Villalba. Cuando se quitó el casco, el silencio cayó como un golpe. Sus ojos eran los de alguien que había conocido la guerra antes de conocer la infancia. «Busco a los cuervos del viento», dijo, con voz seca. Álvaro se levantó del banco, lo observó de arriba, abajo, y algo en aquella chaqueta le hizo temblar la mandíbula. «¿De dónde sacaste eso, muchacho?». El joven bajó la mirada. «Me la dio un soldado. Me salvó la vida». «¿Dónde?». «No lo sé. Fue hace mucho. No recuerdo el lugar.
Solo recuerdo que me dijo que siguiera caminando. El club entero quedó en 1969. Silencio. El viento golpeaba las chapas del techo, haciendo sonar el metal como un lamento. Álvaro se acercó despacio y apoyó una mano sobre la chaqueta. La piel estaba vieja, pero aún conservaba el olor del aceite, del humo, del desierto. Esa chaqueta era de un hermano mío, dijo en voz baja. Murió hace muchos años. El joven levantó la mirada. Entonces, tal vez era él. Y así comenzó la historia de El Huérfano, el nuevo miembro del club, el chico que llegó desde ninguna parte con una promesa colgada sobre los hombros. El tiempo pasó como un motor girando en vacío. El huérfano se convirtió en uno de los suyos. Aprendió a reparar motores, a leer el silencio de la carretera, a reconocer la diferencia entre el rugido de una Harley cansada y el de una que busca pelea. Pero lo que más aprendió fue la lealtad. Ese tipo de fe que no se reza, se demuestra. El club lo acogió sin preguntar demasiado. Los cuervos del viento no eran santos, pero tenían su propio código. No se trataba de violencia ni de poder. Se trataba de honra, de familia, de respeto por los caídos. Y aunque nadie lo dijo en voz alta, todos sabían que el chico cargaba con algo que ninguno de ellos podía imaginar. Una noche, mientras la lluvia golpeaba el tejado del taller, Álvaro se sentó frente a él con una botella de whisky entre ambos. «Esa chaqueta», dijo, «¿alguna vez la has abierto por dentro?» El huérfano frunció el ceño. «No, nunca quise dañarla». «Deberías hacerlo». El joven obedeció. Metió la mano entre los forros rotos y sacó algo pequeño, casi perdido entre las costuras, un trozo de tela amarilla, desgastada, con letras cosidas torpemente. «Si esto llega a ti, hermano, cuida al que la lleve. Es mi última misión». La voz del viejo líder se quebró. «Es la letra de Santiago», susurró Álvaro. El cabrón lo sabía. Durante un largo rato nadie habló. El sonido del whisky cayendo en los vasos llenó el vacío. Afuera, los truenos acompañaban su silencio. Los años siguientes fueron duros. El club se vio arrastrado a conflictos con bandas rivales que olvidaron lo que significaba la palabra hermandad. En aquel mundo, la lealtad valía menos que un litro de gasolina, pero los cuervos resistieron, y el huérfano se volvió uno de los suyos, aunque en su interior algo lo carcomía. Cada vez que se ponía la chaqueta, sentía una mezcla de orgullo y peso. Sabía que pertenecía a algo más grande, algo que lo trascendía. Pero también sabía que estaba viviendo una historia que no era completamente suya. Todo cambió una tarde, cuando una banda rival, los Lobos del Norte, irrumpió en un taller del barrio. Querían territorio, querían control. Los cuervos acudieron sin pensarlo. El aire se llenó de motores, polvo y furia. En medio del caos, entre gritos y disparos, un niño apareció. No tenía más de 10 años. Corría asustado, buscando a su padre, el mecánico del taller. El huérfano lo vio, y todo en él se detuvo. En sus ojos, por un instante, vio su propio reflejo de años atrás. El niño que había quedado solo en el desierto. Sin dudarlo, corrió hacia él. Lo cubrió con su cuerpo cuando el primer disparo sonó. Sintió el impacto en el hombro, el ardor en la espalda. Cayó de rodillas, pero no soltó al niño. Lo arrastró hasta un muro. Lo empujó hacia un lugar seguro. El toro llegó, segundos después. «Huérfano, resiste, carajo». Pero el muchacho sonrió con la calma de quien ya conocía el final. «Parece que la chaqueta encontró su camino, jefe». La sangre empapaba el cuero, la misma chaqueta que había cruzado guerras y desiertos. Cuando lo voltearon, el sol se reflejaba sobre el parche del cuervo. Álvaro lo tomó en brazos, como a un hijo que nunca tuvo. «Te juro que no fue en vano, hermano», murmuró. Esa noche, mientras los motores rugían en el horizonte, el viento soplaba con un eco extraño, como si la carretera hablara en otro idioma. El amanecer llegó gris, lento, con olor a tierra mojada. El cuerpo del huérfano fue velado en el taller, cubierto por la bandera del club. Ninguno de los cuervos habló durante horas. No hacía falta. La carretera había tomado a uno más de los suyos, y todos sabían que así debía ser. Días después, el convoy del club cruzaba el desierto. Álvaro conducía al frente con una urna metálica atada a su moto. Dentro estaban las cenizas del muchacho.
A cada lado, los cuervos lo escoltaban con faros encendidos y motores roncos, como un ejército de sombras. El viento los golpeaba en la cara, y el sol caía sin piedad, pero nadie se detenía. Llegaron al mismo punto donde años atrás un soldado había muerto. El lugar era un esqueleto de tierra y memoria. El toro bajó de la moto y colocó la urna sobre una piedra. Luego, sacó la chaqueta. Aún olía a humo y a hierro. La extendió sobre la cruz oxidada que marcaba el sitio. «Volviste a casa, hermano», dijo apenas audible. Santiago, el huérfano, los dos del mismo viento. Los demás bajaron las cabezas. Uno de ellos encendió un cigarro y lo dejó clavado en la arena, como ofrenda. Otro colocó una herradura vieja. El silencio era tan profundo que se oía el crujir del metal oxidado con la brisa. Entonces una voz infantil rompió el aire. «¿Puedo quedarme con ella?» Era el niño al que el huérfano había salvado. Había seguido las motos, sin que nadie lo notara. Tenía la mirada limpia, aunque ya marcada por la pérdida. Álvaro lo observó largo rato. No vio a un intruso. Vio la continuidad. «La libertad pesa menos cuando la compartes», susurró. El niño asintió. Se puso la chaqueta sobre los hombros, y el viento la infló como si las almas de Santiago y el huérfano lo empujaran hacia adelante. Los motores se encendieron uno por uno. El ruido fue creciendo hasta llenar el desierto. El club partió de nuevo dejando atrás la cruz y el pasado, pero llevándose consigo lo único que importaba, la promesa cumplida. Cuando el sol se hundió, solo quedaron el polvo y el eco del rugido. Y en ese eco, una voz, quizás la del mismo Santiago, parecía decir: «Hermandad no es sangre, es aquello que eliges proteger con tu último aliento».